Dr. Kiza Besigye abwina habahagize beke binace kandi n'ekigendererwa cyo kushijuma aho ibyo bitegeke byahiko mu ihanga kandi no kuhabura muhondane tuyiro mu kibine iki aho biri kugambwa hagati ya Katonga hamwe na Najja Nankumbi. Twino kubisingura twabatabisingwire gusingura abo bayibonga cyakirire ngo twina sokole cyari kugeraje cyari kwera kuko twina soka mu yeme irese mbune se kureba ninka semfu scarecrow waba inomo bakavugana semfu mwazo orukiro tunayereba nekene njoro tunomuntu. Besigye ayongere yashobora ngo rutaro rw'abantu barukuru muri Katonga terwe byo butegeki okuyaho no kusingura bembundu korabiro mu kukwatanisa orutaro Katonga orutwire turwana no kusingura bembundu icyo taxireta tazire abantu kugeza kusingura ebyo mbye barakozesa mwahurra ebintu biberebyo bikuru nyina mu bitwareka bikuru bahura imanye teranda bareta ebyo kubahura yahura nguburi omazokwe aho bamanyamana go kugirashi. Besigye ayongire yagira ngo bworo nubwo bwongira abantu ko hamasiko kandi iki necyo kurwanisa mu bwire butari bwaha ecyakabiri nibamanya mu buryo bwabo bamushira runuka nibamanya kubafaya kumi nojoga mwebukana no cyakira no cyakubakijire obutu abo kubahembere yo ngobiyeta niyetu so kuburira abebembezi bito. Kandi we ambassador waswabirwa ori chairman wa FDC nawe ashabira abanyambara okwimukiraho kandi bakagera bakora abwembera yo butegeki senga twewayo zemasaba mwezi kimwe sirira abantu bagurira bo kubagande twachiturinda kandi robatika bisera bingi yosite mwogera niyo leze kale uzogeke ikindi ku mutima uzibagane eforo na bisera osobola okukora ekintu tukikole nakyo kigwe. Honorable Mwijukye Francis umunyeshengero ahabwa buhweju kandi ori gukora nko mubiki aba FDC ayorekire ku FDC ya Najja Nankumbi etwire neremese mpinda hinduko mbyo butegeki kandi yashaba abe bibine binde birukakanisa government okwatanisa hamwe nabo bakahindura embera yihango bwa hati Maria barinde bakazara bajuru itwabasubira hati twaza kumanyana ejo murasana mukore shukora mu mabumwe ejo nditwina abantu n'abadipi n'abasubiro n'abayupisi n'abasubiro n'abadine biragoye tukonga mu mpinduka twatanse tubanze twiremera yanga sakagire byo by'akaruru ikizangane sakagire mu karuru twe twasanze mu karuru kushesha sakagire mu karuru twe mu handa kuzaye twabutereza. kandi bo bamwe ombagizi ba FDC hamwe na Kiza Besigye bamushabire okwagaruka omukaruru ke 2026 kandi akareba ngo yabatangiraho n'ekibine kisiya okubiha omuruzi rw'ebiroho twakwenda osindire zobe twenda kuteka osayini ka president witu 2026 nyenda twabure minyento cyane Dr. Kiza Besigye kugira ngo agumo leadership abantu we arwasa kutwara ubwishuka ishobora guhuza ibintu kumanya ngo iminyeto Dr. niwe umuntu wanira Dr. wabo taha frontline into minyeto ingashaba barayibwa kusasa technology ito turuho. We don't follow those people, maybe we shall reform another new formation. Ejo leo resolution ya Uganda kandi cyakabiri fetwabagana aba basajja banajja Nankumbi bali bagala kujya ibanda nitubagamba timutuka wano omukoro gwo kushijuma ibyo bitegeke cyo mu kibina cya FDC kubire omuri Mbarara hari Mbarara Catholic Social Center aba Sky TV agenshonga ndi Job Kato omuri Mbarara.